Today, uYesu ucelela abafundi bakhe banamhlanje hlalani kuwo umzi oyerusalem. Amen. Bekumele silapho namhlanje. Yes. Hlalani kuwo umzi ithi bathi xa befika kwizenzo chapter 1. Amen. Bathetha zilwimi zimbi. Amen. Abanye bothuka xa bethetha ngelwimi zamawabo. Yes. Zange baye kwelo lizwe. Amen. Praise the Lord. Amen. But namhlanje ndifuna to go a little bit back. Yes. Siye phaya uYesu when he was attempted by the devil. Amen. Matthew chapter 4. Oh my goodness. Matthew chapter 4, verse 1. Okay, come on. Verse 1. Yeah. Waza uYesu wenyuswa ngumoya. Waza uYesu wanyuswa ngumoya. Ithini ngesingesi? Just read. Verse Tell about 1. the chapter. Then Yeah. Jesus was led by the Spirit Jesus was led, Yes. and waza uYesu wanyuswa ngumoya. Read verse 1, verse 2, and then you read verse 2 also. Okay? Wasiwa entlango kuba ahendwe ngumtyholi. into the wilderness to be tempted by the devil. You see, sometimes when you've been exposed to things not supposed, you are not in the spirit. Amen. Okay? You are not in the spirit. Spirit. Amen. And some of the spirit are not the same. Amen. We have all kinds of spirit. Amen. Okay? Yeah. Read on. Verse 2. Uthe akuba ezile ukudla imini ezimashumi mane. 40 years and 40 nights Amen. he was fasting. Jesus was fasting because to go to another level. Yes. And he was required to fast for 40 days and Yes. 40 nights. Drop it to that verse when, okay, 40 nights and the devil came. Yeah. Ekupheleni kwazo walamba. Verse 3. Yeah. Efikile ke umhendi kuye. Yes. Uthe ukuba ungunyana kaThixo yitsho lamatye abezizonka. If you see in the scripture, Amen. Satan, he knows that Jesus is the Son Amen. of God. Yes. Satan, he knows. But he came to Jesus and says, if you are, Yes. take note of that. Because the people, they will come to you, he said, if you are a Christian, Amen. we don't expect you to do things like this. Okay? Because people, they're also judgmental Yes. out there. They will judge you the way you talk, the way you walk, the way you do things. Amen. They know about we Christian, but they will come to you. They said, hey, if you are a Christian, you are not supposed. Yeah. And they putting all the things they thought Yes. that when you are walking the Christian way,
you are not supposed to associate with the ABCD. That's tradition. Amen. Tradition is something that we gave teachings Yes. about that. Amen. In this church, Yes. we don't eat pork. Amen. In this church, that's tradition. That is the something that I craft myself to let all the members of this church to say, we don't do things like this and like this. That's tradition. It's not about God. Amen. And then they will say sometimes when they said, this is the usage of this church. Amen. It's got nothing to do with the Christianity, Amen. but is the usage, is the something that we believe in, and we are doing it. Okay? Read on, brother. Verse 4. I'm rushing now. Waphendula ke yena wathi kubhaliwe. Yeah. And Jesus said, it is written. Man doesn't live bread alone. Man. Yeah. But with what? Uphila ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaThixo. With amazwi aphuma emlonyeni. Take your seat. Aphuma emlonyeni. I want to talk about that now. Yes. Beg your pardon. I want to talk about that now, Yes. about your words. Amen. Your words are carrying something powerful. Your words. Amen. Your words. One of the scholars, his name is Trevor Hudson. Amen. He was here in Stellenbosch. He teaches the theology, Yes. especially in the Hebrew. He specialized in the Hebrew, how you understand when he says the man doesn't live with bread alone. Amen. It is written. Yes. Amen. But he was talking about transforming clergies, Yes. ministers, Yes. to become a transformed minister Amen. and transform leaders. Amen. The Trevor Yes. is talking about that. Transform leaders. In other words, transform Christians. Amen. Amen. And when you transform Christians and leaders and the ministers in the society, Yes. and then I pause a little bit Yes. and I look at the people in the church, Amen. my congregation, Amen. and I said, my congregation, especially in the youth, Amen. they've not been transformed. I don't know about the mothers, but I'm talking about the youth of the minister, of the ministry. Amen. If they were transformed, even those they left in the ministry, Amen. they were supposed to stay. But they fight whatever the grievance in different way. Yeah. It doesn't mean you leave. You correct whatever you need to be correct. Engage each other. Praise the Lord. And then he says, Trevor says, people must take care, or the people must listen about their ministers Amen. when they're speaking. Yes. Listen, your ministers, Amen.
when the minister standing here is preaching, listen Amen. attentively. Listen that minister Amen. when he's preaching here, because when he is preaching here, there is a message that the Lord ayibekileyo kula minister oba makakuxelele ngeli xesha ngokungafihlisiyo. Amen. Someone says, I don't like A, B, C, D. I don't like this. I don't like that. Praise the Lord. And goes and Trevor says, when you don't listen, the minister Amen. standing in this pulpit, you are missing Amen. some of the things that maybe is a healing and a deliverance to you. Amen. Deliver your mind, deliver your spirit. There's something that is holding back Amen. in the spirit. But when the minister stands here, he allow that spirit from him Yes. to flow to your spirit and drop it in your spirit. And you end up, you move from this level, because there are things that they need to be shifted Yes. Amen. to you. There are things that other person ohlele eqhamuka kwakhe akazazi, but you know zikhona izinto in the spirit ezifuna oba maziguqulwe to you in order to be a transformed Christian. Amen. Thank you. Well, the problem is this: people, they come and join. Same other bloke you were saying, other minister you were saying, hey, inkonzo yakabani is perfect, is everything, it's very nice. Amen. Oh, really? I said, don't join that church, Amen. because the minute you join that church, it's about imperfect. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, when you join the church, Yes. there are people that coming to the church and they think that you guys have been transformed. Amen. They're here in the church. Xa befika apha komama, omama at the back, they discuss things about the church. Amen. Yeah. They discuss the flaws of the church in the church. And the people, they came to the church to become and transform, but they listen. Izinto ezithethwa ngomama at the back in the church. Athi lo mntu rather manhlale ekhaya. Oh, Father, deliver us. Amen. Why singakhuli is because kukho indaga phezu komantshontsho. Hayi. Khona ukhozi oluthile olulapha olumane linqola amanye amantshontsho. Andazi uyayiva le nto ndiyithethayo na. Praise the Lord. Help them nyam. Hello. Yabuyi kukho ikhozi elibhizi liyanqola. Amen. The Bible said you must make sure cwangcisa amazwi owathethayo. Amen. Praise Okay, the I'm Lord. coming to the word. I'm just laying my Foundation. praise the Lord. Now you go Yes. baye kumama. Amela phambili. Amen. And then you went to the youth. Amen. And low youth ulapha enkonzweni aba bafikayo, they join aba basenkonzweni, Amen. bacimba aba basenkonzweni ba transformed. Yeah.
Kanti aba basenkonzweni ngaba banxila like nobody business. Amen. Praise the Lord. And then aba baselayo, aba need to transform is because basuka outside, bebesela kakade outside. Amen. Badibana kunye namanye amanxilazana lapha enkonzweni. Amen. Then they join. Yeah. Oh, Father, deliver us. And where's the transformed Christians? They come from a location, the Besenkonzweni. Yes. They see these people, Besenkonzweni, kanti bakude. Oh, deliver. Aba bantu balapha enkonzweni. Yeah. Ibe uDelombali basondele. Yeah. They are nearer to the cross, Amen. but they are far. Yeah. Ngemisebenzi yabo. Amen. They are not Yes. transformed leaders. Amen. How can you can transform the society when you not transform? I'm speaking to the heart now. Amen. Amen. When you are not transformed, how can you can transform certain people next to you, but when you are not transformed? Oh, Father. How can you do that? Ah, my own. How can uhlazise your own father and you put your own father there, his nakedness Amen. outside? Yeah. You take your own husband, Amen. his nakedness outside. Your own people, your own friend, your own things at home, you are putting there outside, Amen. and you call yourself you are a Christian. Just think about it now. And you call yourself you are the mother, Yale Union. Amen. You are not a mother. Witches is a type of level of witches. Amen. They are not all they taking the broom, they going outside and go meeting the meeting. Yeah. In the say witches, they can witch you. Meanwhile, you staying. Meanwhile, you sleep with her. Amen. They witch you. They can witch you. Meanwhile, you sitting the same table. Amen. You eat with the same table. They can witch you. Amen. And it's not because the witch abakutandi. It which is because they've been told Yeah. by the wizard in the meeting. Kawusinike umntana wakho. Amen. Jesus Christ. Uzosikhalela Yeah. kodwa uyayazi in the meeting they were saying sinike umyeni wakho. Amen. Uyayazi in the meeting sinike your father-in-law or your in-laws. Yes. Ufike ngekakwenza into wena because akakwenzi but indlela ekubhujwa ngayo kwi-laws. Xa kubhekwa kwezi ndawo kufunyaniswa yile nkosikazi yakho le yenza le nto apha kokwenu. Jesus. But uhleli. Did you see how powerful the church we have? Amen. You don't see it because there's nothing. You don't have testimony now. Amen. You don't have a powerful testimony to yourself. Amen. But I want to tell you, we are powerful. Amen. Why? Why we are powerful? It's because we are sitting and we are staying. Amen. And it's a now. Amen. It's got Christ. Amen. That's amazing.
I give you one example Yes. when we so powerful. Praise the Lord. Not in my present, Amen. in the absence. Amen. Give me this mic. Isapako mamuna sika o makadul. Who died in front of you? You are walking in front, and then no. She walking in front, the person was walking in front, you are behind. And that person collapsed and died on the spot. What happened? You know what I'm talking about? And then well, there you go. And was it? Because these attacks you have now, you have a headache, you have a problem in the heart is pumping, it's because take your seat. You are not that arrow. Yes. This is a way. That arrow was coming straight to you. And that arrow equals number one, equals you stuck. Get let's just see what else is about. You stuck in one place, you couldn't move. Amen. How into misiza kuwe igiliwe Yeah. lowa lapha kude. And it's unfortunate. That is unfortunate. It's unfortunate. Funeka kuhambe wena. It's unfortunate. It's unfortunate. Wow. You said that we don't have a coverage here. We don't have this. We don't have that. Yolanda no? Immadod. Hey. We don't have this. We don't have this. Amen. Praise the Lord. You can come to be a manager. Go drop out in metric. Amen. We can push up. Yeah. Up. Singabona isizingo. Up. Let's not say. Let me go. Bring it back. Just drink your water, Mama. Amen. Just drink your water. Just drink your water. So khathazeka akubhanga ayisungubhubhulayo. So khathazeka. You can take it very light. That is. Come on. You can take it very light. So sebenza ba? Amen. Mali sabana spasisi. As long as you listen. Amen. If you listen. Amen. You listen. uYesu uSathana uyamazi. Yes. Ndike ndimve mna umuntu athi I'm strong, I'm more than a conqueror. I wash by the blood. Ndimjonge ndibona uba uThixo akakabi na plan ngawe. Amen. Because once uThixo bene plan Yes. ngobomi bakho,
You're not going to say that. Amen. Amen. Yakubetha uSathana left and right and center. Amen. Usabhiza, usakhalaza, left and right and center. Akubetha uSathana. He's not speaking tongues. Amen. You think Satan is not? He's not gonna attack you. Amen. He's not speaking tongues. Amen. You know, he's not fasting. It's only the weapon is the prayer. Amen. He can't stand your prayer. Amen. He Thank cannot you, stand your Jesus. prayer. When you are prayerless, it's a problem. Yeah. Attacks, they're coming. uYesu uyathandaza for 40 days and Yes. 40 nights. uSathane yabuza uba ngamanye amazwi andikwazi. Who are you? Satan Praise the Lord. Okay, hey blindwan. Ako ban namayina tshela ban ba leya misidi. Baka amadoda afaka izandla epokothweni akujonga ubuza uba ngoka abantu ke ngoku. Eta afaka izandla epokothweni athi useza abantu ebuza uba ajiwini nenyeka yena labantu khangeleka ingathi bebile le ntwana. Amen. Oh, hayi le ntwana kuthiwa yajoyinela ubufundisi emansikeni kuthiwa inebandla emansikeni. Jonga boy iright ehlale phaa eKapa ayisozukwazi ukulana nathi apha. Kutsha la madoda phaa athi hayi uthi ubani hayi ajonga right ehlale phaa eKapa sozimalana kunye nathi ndancanywa mna ngabakhulu wabayo bani yona ngolo xesha imane ifaka izandla zayo epokothweni. Amen. Uyeza usenza bakugqibile xa ufika hayi mani hayi ubani hayi okay propela nguwe lona propela nguwe lona nantsika yeah man okay iyajonga mayithi ihambe le nto ngoba asizukwazi ubetha asizukwazi ukrwela funeka sikrwelile apha ngoba sikwazi ukrwela mayihambe le tshep. People, they know you. That's why xa uphakathi kwe-witches ukethe Amen. uyayazi aba bantu abakufuni u-acting ngathi bayakuthanda abantu abakufuni nalo ubhubhileyo ubhubhe engakufuni. Amen. Uyaya emngcwabeni wakhe zifike ezinye i-witches ukubona upha zikurhoboza Praise the Lord. zithumele iintolo zazo xa uphumayo phaya xa ubuya ukhwele ebhasini ithi laa ngoma bayiculayo ebhasini kukho laa ngoma masiyiculayo phaa ebhasini azaa chorus zabo I will know what. zonke zabo chorus zingena nantsika zingena songo kucula yonke la ngolo xesha wena ustarta ngepains. Amen. You pains inoba is that time. It's not, there's no time. Oh. There's no time. Bethiwe. Uphume pha iqala ngantoni? Iqale ngefiva. Amen. Uzoba nefiva. Godole ube nefiva beskira like usoloko yinto ufuna usoloko ukhwele ebhedini. Uyagodola iqalile zii-arrows zifika ngathi kungena ifiva. Amen.
xana zokubetha funeka zithiye lo mntana sizawuthi ngubani igama lakhe. Yeah. Ziyathiya nazo, zithiya izinto. Sozo ubethwe kanti bungenayo into. Uba ngaba une cancer, bazawuvuselela la cancer, Amen. bring up. Yes. Uthi xa usiya kugqirha bathi ugqirha une cancer kanti it's a demon. Amen. Yeah. And it's a demon. That's why it is wise. Amen. Ubungahambela phaa kude. It is wise for you. You tell umfundisi. Amen. Tell umfundisi. Uyazi abanye xa usithi uya kumfundisi adabuza uba uyokwenzani phaa. Ha? Uyokwenzani kamfundisi? Hayi, ndiyakhohlela. Ha? Uyela loo nto? Ndiyakhohlela. Praise the Lord. Amen. uYesu uyaziwa uSatan uyabuza kuye uba ubani. Ukuba ungunyana kaThixo jika lamanje, ukuba ungunyana akathi njengunyana kaThixo kawuje, ithi ukuba ungunyana. Amen. Bungunyana jika lamanje, Yeah. wajika manje. Jika lamanje bezizonke kubhaliwe umuntu akaphile ngasongosoda. Amen. He knows. Phila nangamazwi phuma emlonyeni. Oh, he knows. Amen. Satan, he knows that. But you have to ask you. Amen. Pina umtata wambonisa. I don't know ngeliphi elizwe ambonisa lo. Wambonisa ilizwe elibaleka amasu nobusi kuthiwa nali ayilizwe. Wonke umuntu happy. Amen. Ngoba wonke umuntu happy. Wathi jonga ndakunika la ndawo. Praise the Lord. That's why emsebenzini each and every job is not the good job for the child of God. Ngicela ngaba banatsika they doing fashion. Amen. It's not fashion. Child of God. Not always the door livuleka, and then you said it's a good door. Amen. Satan, he saw your zeal. Amen. Satan, he saw Oba was about dangerous. They know Oba uThixo ufuna ukubeka kuliphina inqanaba. And when uThixo efuna ukubeka kwala nqanaba, Satan, he knows that. Amen. But hey, masiqale ngoku kumthintela lo. Amen. Monesela. Seller like nobody business. Umone banjwa like nobody business. Umone esenza kanti uThixo uyafuna umsebenzi uzamsebenzisa. Wena ubona is mistake. Akujonganga ngapha ya because uThixo akakhobiselanga wena. Amen. Praise the Lord. Kanti uyayazi pha he's putting someone ozothi xa efika pha kuthiwa bonke mababheke enkonzweni kanti le ndoda ibekiweyo uzakwamkela uKristu there in the Amen. prison. Amen. Mkela uKristu Amen. atransforme lelizwi lenkosi, Yes. not ukwamkela ngomlomo. Amen. Oh my goodness. Yes, uvuma ngomlomo kunjalo. Amen. Oba ukholo ngenhliziyo, right? Yes. Oba unkosi Yes, we go. uYesu inkosi. Yeah. But there are some people
bavuma ngomlomo but not ngenhliziyo. Amen. Ewe wamamkela uYesu Amen. ngokutsho kwakho but the deeds azitsho uba umamkela uKristu. Amen. Deeds. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I want to talk ngoko ngezwi. Yes. They used to say mind your language Amen. Yes, sir. when you TED. Mind your language. Don't speak carelessly. Bacha bana bakhulu. Amen. Akusakho bantu bakhulu. Aba bakhulu akubajongi nobajongi babakhulu. Mind your language. Praise the Lord. Don't just speak Yesu. Zama as a Christian. Always read something as a Christian. Always read your Bible. And when you read your Bible, not only the Bible, even the books ezincedisana neBhayibhile. Because uzawuthi uhambile ubheke kuloo ndawo ubheka kuyo abantu bakubize bathi nanku umfundisi ukhona phakathi kwethu. Amen. Speak. You always prepared. Izinto ongaziboniyo. Izinto ongayazi oba kwalatheka uyakulo kungenzeka into yoba uThixo ufuna ba mawuvele kwalatheko. Njengokusiya kwalatheko, get something. Iba nomphako. Yes. Ohamba nawo ufake epokothweni. Uze wawufika kwalakhaya, you speak life. Yes. Amen. You don't speak just, you speak. You talk life because izwi lingakubuilda. Yeah. Izwi lingazisa healing. Amen. Kwabo banida healing. Amen. Izwi lizi. But also izwi lingakutenga down. Yes. Izwi. Amen. Izwi liyakubuilda. Amen. Izwi lingakuchitha. Amen. Chithwe lilizwi. Yes. Izwi lingakumotivate ungaphakama uthi ngexesha uzibona uba usezantsi edakeni. Once uthethe ngezwi uzibona uvuthulula edakeni because usithethwe izwi. But at the same time izwi lingakusa kwahema. So walilizwi. You go to her. Usiwalilizwi. Amen. Yile nto uDavide lizwi elinamandla eliviwayo bubumnyama bubaleka ubumnyama nelizwi ahlali ndawoninye ezosi. Lizwi elinamandla eliviwayo bubumnyama bubaleka lizwi elaphuzisa amaqhama namaqhamakazi kwihlathi leNebhaloni lizwi elawisa imithe emikhulu nemisedala. Lizwi. You hold on ezwini. Yeah. One thing that is going to change and bring transformation in your life is when they speak life. Yes. Gezwi. Amen. Ileno always Praise the Lord. make sure ilizwi lakho lithethayo ayisilizwi Great. elichithayo. Lilizwi elibringa ubomi. Ezwini lakho mayibe khona incasa yobomi because you are a child of God. Hallelujah.
He's good. One word. Yes. One word. From my master. Praise the Lord. The life can turn around. Yes. One word. One word or 2 words. The whole world, it can collapse Amen. with 2 words. Three words. Every country Yes. ingashukuma. Amen. Ishukunyiswa ngamazwi amathathu. When you see America, Donald Trump, he said, I want to bring America great Okay. again. Amen. 3 words. Amen. I want to bring the America. Or I want to make America great again. Yes. 3 words. Amen. But kushukume ilizwe. The Amen. whole world. Ngenxa yamazwi amathathu. Amen. South Africa, we are the one of them. Eliya yashukuma. Because lo muntu ufuna uzisa America be great again. Wavalwa. Yeah. 3 words. People of God, you can say to your child, akasoza beyinto. Then ubulala lamntana ekhula nje khula nalamazwi buwathetha kuye. Konke bhatyaza umbombo uyabhatyaza. Umcelele ba ndisajongela ukhulu apha kuwe. Amen. And I believe ikhona into uThixo angayenza kuwe. Ezi zinto ndizikhalazelayo zinokuphela seconds. Close all the tariff. It close unyusa 70%. Amen. 120. 100, less than that, because unendote I want to make America be great again. Okay. But meanwhile, ezinye ilizwe uyalugcina. In other words, it's a war. Amen. But I can be physical. Actually physical. Amen. But ayinazibumbulu le war. Amen. It's the same eyenzeka between Ukraine and what? And the Russia. It's the same. But maya basebenzisa umbayi pa yena usasibetha. Amen. Be careful namazwi owasebenzisayo. Amen. Be careful. Amazwi owasebenzisayo, he can go straight to that person. Amen. Jesus always says, "Mna nobawo sibanye." Amen. Mna nobawo. And when he was saying, "Apha uyehova uThixo uye wamnika imedal." Yes. Umnika imedal. Yeah. Wathi kule medal onke amadolo Yeah. azogoba kweli gama. Yes. Yeah. He didn't give ngexesha wayesemhlabeni. When he left, ascended to the Lord, he just gave the medal. He said, "Listen, lonke gama likaYesu, Yes. but onke amadolo ayogoba kweli gama." El gama likhera i-anointing. El gama, when you said to the demons, Yes. "Must go," Yes. they obeyed the name, not you. That's why everybody, he can deliver each and everyone outside because he carrying the name of Jesus. El Gama, inamandla.
eligama. Onke amadoda kweligama ayawugoba. I-problem ukhulele enkonzweni, wakhula kule nkonzo, but akuyo experience eligama. Akunandawo, akuna wilderness yakho othi kule wilderness ndiphuma kuyo ndidibene neligama. Uhamba bheka ecaweni xa ubheka ecaweni. Let's go. Kanti once you receive the name, alukuhlalisi phansi eligama. Eligama lakusuku ibangela uba mawungahlali ndawoninye. There's a feeling onayo because take your seat. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kusekusasa. Thank you, Jesus. Everything happens for the reason. Amen. Kusekusasa. Once you carry Gama, you begin to understand italente Yes. neziphiwo zonke bawo endinazo So, mazisetyenziswe nguwe. Ungathi xa sikunika istipend, sokunika istipend lapha esukuxelela uba sigqithi kwimali ethile, sokunika istipend usileqa xa ufumene istipend esileso. amen. Kuba nokunike le nto yenzayo. The talent. This talent you have, who gave it to you? Ngoba ungasa kusasa ungakwazi uthi Wenzani nto? usenje kusasa akubonisa uba vele izandla zinkonke. Inkonke izandla. Amen. Because sixhomekeke ebantwini. Xa abantu bangayikhophanga ngokufuneka soyike nawe. Praise the Lord. Funeka ayikho into oyithumelayo. So we come to the point ukuthi once we said give istipend esithile asinayo imali. Uba ngaba uya persista, stay home. You can leave. You can leave. You can leave Amen. because asinayo lento ifunayo. Leave then. Yes. Sawusokola lewe besisokola ngayo siphinde sibe sezinansi again. You cannot uthi kwawuhluthwe emaqadini kuzenza umqadi Yeah. Child. because kuyahlutha emaqadini. Nyamezela apha Yeah. koJojo, omabombo, uDieka, hlala phaa koDieka, susitshintsha uthi ndingumqadi ngenxa yokuba emaqadini uzatyiwa amaqanda. Amen. Hlala phaa, sawulinda kude kuhluthwe, sizawatya nathi amaqanda. But ixesha ngoku alikafiki ixesha uba masitye amaqanda. Yima phaa esitovini sakho ubufaka amaqanda, mna ndizawuchuma itswele ndilifraye itswele lam libe mnandi linuka kamandi kunjanje. Wonke umntu aphume ezirumini abuze uba yintoni uyiphekileyo kanti litswele. Sitenge wahamba uyotshintshina ntsika ngenxeba yityeleni ikhoyo. Injalo. Hayi yinto eluyityayo ufake isonke Ufake isonke. ibhotolo uthathe ibhanana ufake ufuba ufake phaa ibhanana esonkeni uvale ulume isangweji ikubamba lana ntsika ala bhanana lasonke the whole day. Isitenge wena ufuna u-KFC. Hayi ndifuna i-streetwise too. Child. Sibe thina abantu baphangelayo ozo streetwise too ndisifumana xa umamula uphonde ndinike loo mali.
and andizuma apha ndikhalazele mama uluphondo andizwani i-street wise to no mandilinde. Amen. Problem yam yonke into ubani bangabona into ethile yunam ndiyayifuna. Hayi, you're so stupid. You're so stupid. Everything eyenziwayo uba ngaba le chap ihambile yothenga imoto nawe uzobheka ebhankini uyojonga i-credit score sakho ngeke ndikwazi ufumana imoto. Umfene uthenga imoto entsha umfene nawe inemoto entsha ubaba bahamba ayolingisa umfene. Amen. Kufika imoto bakuma aliyazi le moto ndicela uvulele igate hayi asikwazi uvulela ndiza xa sijonga umfene muslo asiyazi le moto asiyazi imile ize egeyitini yam ifuna uba mayivulele ingene ndilowuda asinoyivulela le moto hayi makancinci ubani lowa xa ujonga uyoti heyi ngumfene. Amen. Nyamezela thile kuhluthu ngoba nazo izinto. It's up to you. When you said uthetha ngizwi, Yes. ingaba le nto uthetha is bring life Amen. or is bring death? Praise the Lord. If in our history yale country we contributed the country, clergies, they contribute. Oba zibekwe lecaleni, but in liberation yale country, South Council of Churches, Yes. you work through with the exile guys in the country. Amen. Who's those South Council of Churches? Who's the Council of Churches? It's the clergies. Amen. There are songs that you cannot sing because it doesn't bring anything. It's taking us backwards. Amen. Meanwhile, we want to go forward. What? Yes. One bootlet, one secular. He's taking away. Backwards. It's a sad. One bootlet, one secular. It's a sad. Amen. Kill the farmer, kill the boer. It's a sad. Amen. It is those songs and those logos. They bring life, good, No. and to the young generation. No. And then you complain tomorrow when Abanwana they associate with the DA. Yeah. Because the generation back then, Yes. that was good. Because we were bringing life that time back then. Yes. Sifuna inkululeko. But now, Amen. Tata wekhaya, cha. Kiss the farmer, kiss the poor. What is that? What is that? It's up to us if we want to bring life Amen. or you want to bring death. You are the judge. Amen. Cha. We fight. There are people. Back then, the Reverend Peter Story, they were 1981. Babe Front, the Reverend Batman, they were Babe Pamil. Amen. Dr. Gobule, Babe Pamil. Dr. Finga, East London. Tatu Soga, Tia Soga. Amato Dai Banjwa, Ayo Batid. For our liberation. Amen. But today, ongati clergy kon nix in the inside. Ibegelo pa. Amen. People abathumela ukutya
they were going through the clergies to Amen. that country ngaphaya. Child. But sasingenzeli for exactly. Si recognize. Amen. Wakhulula abantu bakaThixo. Amen. Yes. But there are people abasebenzayo. There are people abangenabantwana, Amen. abangenabazali, abantwana abakhule bengenabazali. They fight for this freedom. Amen. But today, babekwapha intsapho zabatata nabamama bebezinikele emsebenzini. Babekwaphi today? Amen. Uyabona uDimpho ani Yes. Yes. uyabona xa kukhunjulwa idate yokuwakani. Amen. During the struggle akavakali nix now. Amen. But uyabona nini? Kusikhumbuzo. Xa isisikhumbuzo kuqala naye avele emaphepheni nase-TV aqala athethe. I see the ministers as a crafter Yes. le country. Amen. They bahlale day and night bezama uthi xa bema phambi kwabantu Yes. they speak life. Amen. Babonile Yes. amadoda. I still remember Utata Kubule as a black is the first black president, presiding bishop in the Methodist Church. 1981. Amen. 1981, bachinjwa umthetho. Amen. And they dropped this, ya TRC, Amen. yaza kunye ne-Methodist. Amen. Oba akunovela kugqithwe izinto zingakhange abantu bakhuphele benze is a testimony or something kodwa i-confession. Yes. Amen. Amazwi akho owasebenzisayo endlini phakathi endlini mawabonakala uba you are transformed Christian. Amen. Amazwi owasebenzisayo ungekho wanxibe singekho thina wanxibe lamazwi nxiba amazwi. Amen. Always masizisubonga. Sometimes afika amazwi asise hey ubona ba kunzima. I get a phone call on Monday, last week Monday. Yandinxelisa yonke la phone call. Yandinxelisa Monday, Tuesday, Wednesday. Ndaphinda ndafumana enye phone call. Ya ndaphinda ndafa. Dying in my bed, ndafa. When kuthiwa one of these doctor, they call me, he says, are you so and so? Yes, yes sir. Yamazubani, yes sir. Mr. Matuana Lobela. Amen. Do you know him? Yes. He's everything to me. Oh, who are you? Uteumban? I do Dr. Moodley. Where? In Livingston, Renard. Oh, yes, yes, yes. What is it? Doc, what is it? You voice your razor. Amen. What is it, Doc? No. He's still alive, he's still young. But he said, I must phone you. I mustn't phone his family. Amen. Okay? Ivoice ithi iphinde ihle iphinde ibheke ezantsi iphinde ivoice inyuke ungakanga ukuthi mayinyuke iphinde ihle ithi we find that ukuthi igazi lakhe is not liyaklota
So igazi xa liklota liyayikhipha umatshini. So we want this man into yoba siyam-observer for 2 weeks. If this le nto siyizamayo for 2 weeks ayipasi, sizamncothula kumatshini. And then I said, and then, so in order, boyophumla peacefully. Okay? So how many weeks now? By Friday, sabi sigqiba iveki. Kule veki zayo, sizamjonga kakhona, siyazi uba sigqibile 2 weeks. Ukuba ngaba kwenza zikhona izinto sizamnika zona asebenzise ekhaya, but he can't come to machine. Put the phone down. I said, okay, thank you so much. I need to come and see you, and then in order that uzokwazi ukundichazela. Did you see that? Amen. Siphuma kumuntu omngcwabo. Sibheka kwelinye icala. Listen, the man is everything to me. Amen. Amen. He's my uncle, he's my friend. He's everything. Amen. If he's gone, I don't have no one Amen. as my personal friend and him trust I. I can't trust it. I can't trust Obawazi. Ogrum. I trust Ogrum. We are born posting to rush quickly. Back on a part, I sense you. This was witness. And then, Tuesday, give me a call. Chom Yam. Hey, boy! Then I came down like before they come. I want something. We are doing for the line. Okay, we are the debate. Amen. We are doing for the line. I feel try your voicemail. Jonga pakamise phone. Abizekela gama. Diphendule phone ndinqumile. Ndivela, hey boy, hayi man bendibheke ngapha nansi ke kitchen iphone ndibekile phansi. Mtshana? Yeah. Aqala kani sengapha nangapha. Ubani uzandithuka? Huh? Amen. When mama angixelele uba ungakulungu uyaphambana akulungu ndiphambanele. Yes boy. Huh? Usamamele lana sika la bomb bekutsho ngayo aphinda atsho apha sincokola izinto zethu. Ubani uzoyenza loo nto? Now, xa sigqiba, hey boy, ndiyagula man, andikho right. Ndifuna wena ube ready for uxelela ifamily yakho. Abantu abanjena xa ngabesusiwe babhubha be-right. Amen. Bengenani, because once igazi liklote linyuke lizovala inhliziyo akuyazi oba liyakwenzeka nini lo. Ndifuna ke ngoku wena mtshana ubulila ukwenzela uba xa ugqibile xana izidingeko ungalili ngoku wena ubabize ubaxelele uba ibisithi itshomi yakho. Amen. Okay. I don't want to lie. Ndaqina mhlala. Kuvela umuntu nithi qina mhlala. Amen. Hayi, ndaqina nam. Hayi boy, yeah, okay. Come from a phone call. Ndithi uyarharhaza la phone. Kange ndive kakuhle la nto. Andifuna uba makayithethe. Hey, ndabaleka naye utata. Kanti tata, kukho into nje. Give this man another chance. Guess what? What you know, tata?
He said, no. You remember that time we hosted warehouse? I said, yes. You remember umthandazela pha? Wamnika eminye iminyaka. But umnika 10 years or 5 years, which is more than that time. Kanixelele ke ngoku uhleli nento oyaziyo. Amen. And you listen abantu abayibini abaxele the doctor and nomntu wale ngxaki. Dazo ithe ndisenjalo ndihleli ninjalo ndabulawa ngumfundisi ukhetha abahle. Umfundisi ukhetha abahle ndalala ngomqolo. Ndaqumba makandibula umfazi ngoba ndiyalila. Avula umbona ngabafazi kuyalila. Umuntu ukhetha abahle uyiphuphe yonke ba umbonise everything. Kunxiba imithika kuthweni undigqibe xana endixelela ngekhala yepaint yalendlu. Amen. Kamandi ithetha kamandi ba akho which lokwazi umvala. But no more. I don't understand this pastor. And then the pastor, he gives that. I don't understand. My sister is not my choice. What the father show me. Ufike endlini yakhe ngo-11 isona. 11 o'clock. Bezama undixelela uba kukho into enjena. Uyibonisiwe. Amen. Emathongweni. Thixo uyababona wombonisa uthi ufike apha engathi le ndlu nkulu and le ndlu kukho utata umdibantaka nodata abanxiba imithika uthi zijazi imithika abadala abanxiba ijazi ezinde sacawa ndithi hayi my sister ngumthika lo. Amen. Uthi kugcwele apha umdibantaka uyenza umane zobusa kuye. Uthe umhlobam mamela ke ndawo ndifuna inkonzo ezimbili. Ndifuna ikubethu hadi. Amen. Uzuko kufuneka yile ayobethwa hadi. Ngathi ngamanye amazwi ukuthi ngoku ndimo ozongcwaba ndingcwabe wena because ngoku xana sakuthetha xa sijongene. Ndibuza what about amawisile uthi mama wisile. Tata chuma into ezakwenzeka sawuthi amawisile aqhube inkunzi yokuqala aqhube yonke into but ayeke isithethi ke umfundisi uzoqhuba inkonzo afake isithethi zecawa alawugqiba ufake isithethi zecawa ashumayele umfundisi emveni kokushumayela singene ke ngoku kwi-praise and worship for ubiza isithethi. Yabona uma sitraft umncwabo indoda isaphila. Amen. Njengoba bangabandilo uza kuwe ndiye phaa kumama umdingi ndithi mama umdingi masithethe ngomngcwabo wakho zithini izinto akaphambana. Ndingathi xa sigqiba ukuthetha angene efowunini uyaphambana ngokulomfundisi. Mama umdingi usithathu. I think between losithathu losini ndaqina isibini ndathi jonge ke boy funeka udraft iwill. Amen. Ubhale zonke wishes zakho ziye kulaa ntombazana ingukhazini wakho iligqwetha mayibe yiyo ebhalela le will. Amen. Ndiyayazi uba baxabisile laa family ndathi yiyo laa family ezawubhalela wena iwill. Kodwa sifuna uphithizela. Amen. Because recently kuvele omnye sisi ehamba nomntwana umntwana intombazanana seyikhulile na 18 years izothi hayi ndizozisa umntana kutatakhe. 18 akayazi fonini
Khawume, wawuyile Bloemfontein? Ewe ndandiyile Bloemfontein sisebenza. Wawuphi unyaka? Thixo boy kwakudala ngoku. Wawudibene nelady elingubani? Ubani? Ewe, hey andiyazi boy. Utheni? Makulungu phambana apho utheni? Hayi boy, kuthiwa kumntana uzawuziswa ngoku ngo-3 ndizokuxelela. Yar boy. Kuthiwa ngumntana wathi hayi. Ndohlukana nje naye. Ndandinaye for inyanga ngoku andipha. Ndohlukana naye. Kuziwa naye. Wafika lena ntsika. Wabonwa ngumama wapho wathi Thixo. Ngoba kuthe lo mntana engathi umntaka luyanda lo. Kuthi umama asikathethe. Ndathi hayi ke mama kunjalo. Kunjalo. And I wish uba kukani kokuthatha naba umntana kulo nkosikazi wakhe uthanda uqumba yonke into. Sizobuza uba uzawuthini ke. Yayi into yayenzeke ngoko akho nto yenzekile uziswa apha. Aziswe phaa